Үтүө күнүнэн оҕолор, биһи бүгүн кылгастык уулаах отон туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык баҕарар саха киһитэ сир аһыгар улахан суолтаны уурар. Ол курдук биһи кылгас сайыммытыгар айылҕабыт бэссэр сир аһын арааһын хаһаана сатыыбыт. Сахабыт сиригэр үүнэр отонноох үүнээйилэриттэн биир бастыҥнара уонна өлгөмнүк үүнэллэрэ уулаах отон буолар. Уулаах отону өбүгэлэрбит өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнииллэрэ. Холобур, үйэттэн үйэлэргэ кэлбит үһүйээн кэпсииринэн, биирдэ тоҥолоччу тумсугар өлбөт мэҥэ уутун дьону быыһаары аҕалан испит, көтөн истэҕинэ тигээйи ситэн ылан тикпит, тумсугар аҕалан испит уута барыта кыһыл отон, бэс, харыйа үрдүгэр тохтубут, онтон ыла бу үүнээйилэр хаһан да хагдарыйбат буолбуттар. Онтон өлбөт мэҥэ уута түспүт отоно уулаах отон диэн аатырар буолбут. Олус минньигэс отонноох, элбэх ыарахан, ыарахан ыарыылары эмтиир үтүө үгэстээх. Ол курдук уулаах отоҥҥо киһиэхэ туһалыыр ураты эттиктэринэн үчүгэйдээх эбит. Уулаах отоҥҥо лимоннай уонна бензойнай кислотата элбэх. Бензойнай кислота элбэҕэ биһиги отону өр хаһаанарбытыгар туһалаах эбит, ону таһынан саамай күүстээх антисептик буолар. Онон бэйэбит айылҕабытыгар туран сиппит отону бириэмэтигэр хомуйан, сибиэһэйдии, барыанньалаан сиир буоллахпытына, араас утахтары оҥостон истэхпитинэ иммунитеппыт күүһүрэр, бөҕөргүүр, ыарыыларга ылларбат буолабыт.